O bore da i chi gyd, a chroeso cynnes yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r cyhoeddiadau wedi bod ar y sgrin, ystym byd anarferol, felly na i jyst redeg trwydden nhw'n gyflym. Wrth gwrs, mae yna baned ar ôl yr Oedfa'r, plis aroswch i gael cymdeithas yn gilydd. Mae bocs allan ar gyfer y casgliad y mis hon yw yr angen mawr sydd yn dal i fod yn Ukraine ar hyn o bryd. Ar ôl yr Oedfa, mae yna ysgol Sul i'r plant, ond bydd dim ysgol Sul ffurfiol i'r oedolion heddi, felly gewch chi jyst cael paned estynedig a sgwrs dych gilydd. Wedyn, Oedfa heno, ar wythnos yn un ddigon arferol. Cwrdd gweddi nos Fawrth, fan hyn yn yr adeilad, neu dros Zoom. Mae yna baned a sgwrs, bore dydd Mercher, clybiau plant, nos Wener, ac yna Sul nesa yr Oedfa yn yr 11 ag arfer. Ond os newch chi gofio yr aelodau nawr, mae yna gwrdd aelodau ar yr 11 ar 20, sef nos Wener 31 o Fawrth. Reit, na'r cyhoeddiadau. Nawn ni weddio, nawn ni geisio'r arglwydd yn gilydd. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist, rydyn ni yn dod at y ti yn awr ar diwrnod cyntaf yr wythnos. Yr diwrnod hwnnw pan rydyn ni yn cael dathlu a chofio am atgyfodiad o'r arglwydd Iesu Grist. A dad, ni'n diolch i ti fod gennym ni gyfle bob wythnos i ddod ynghyd i daddoli di. Ni'n diolch bod gennym ni gyfle bob wythnos i gael ein hatgoffa o dy gariad di, a dy fawredd di, a dy gynllun di. Ni'n diolch bod yna gyfle bob wythnos i glywed o'r hyn sydd gen ti i'w ddweud wrthon ni yn dy air di. Arglwydd, ni'n diolch mewn ffordd fod yna gyfle bob wythnos i ddechrau eto arglwydd, gan anghofio'r hyn sydd wedi bod ac arglwydd dy geisio di, a troi'n sylw ni at y ti unwaith eto. Ac arglwydd, felly ni yn dod at y ti mewn ffydd, ni'n dod at y ti yn anghennus, ni'n dod i dy geisio di arglwydd y bore yma. Ac yn gofyn arno ti ddod yn agos ato ni. Beth bynnag yw ein hangen ni, beth bynnag sydd wedi bod yn yr wythnos diwetha, beth bynnag sydd o'n blaenau ni yn yr wythnos newydd hon, arglwydd. O, deren agos, ysgweli di fod yn dda. Dad, clyw ein gweddi ni. A am ein bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Nawn ni ganu dyn gilydd. Ni'n mynd i ganu rhif 4 yn yr atodiad. Bereryn llesg, llifedig, yng nghanol brwydrau sydd. Mae'r gelyn yn glwyfedig, roedd bron a chario'r dydd. Na lwfrhau dy galon cei goncwest yn y man. Mae'r gŵr sy'n gwisgo'r goron yn eiriol ar dy ran. Ac ymlaen, nawn ni sefyll i ganu dyn gilydd. High
Wel, yn yr wythnosau yma yn arwain lan at y Pasg, i ni yn edrych efo'n gilydd ar rai o'r hanesion yn Efengyl Marc, sydd yn cyflwyno'r arglwydd Iesu Grist i ni fel brenin tlawd. Dyna'r teitl wedi rhoi i'r gyfres fer yma, y brenin tlawd. Wythnos diwetha, fe welon ni, mae Iesu yw'r brenin sy'n gorfod benthyg asyn ar gyfer ei ymdaith fewn i Jerusalem. Bore yma, ni'n mynd i weld Iesu, y brenin tlawd, yn benthyg ystafell mwyn dathlu swper y Pasg gyda'i ddisgyblion. Felly ni yn Efengyl Marc, ac bore yma'n edrych ar pennod 14 ac adnod 12 i 26. Marc 14, yn dechrau'n adnod 12. Dyma air ein Duw ni. Ar ddydd cyntaf gwyl y bara croew, pan leddir oen y Pasg, dywedodd ei ddisgyblion wrth Iesu, i ble yr wyt ti am i ni fynd i baratoi i ti i fwyta gwledd y Pasg. Ac anfonodd ddau o'i ddisgyblion, ac meddai wrthynt, ewch i'r ddinas, ac fe ddaw dyn i'ch cyfarfod yn cario stenaid o ddŵr. Dilynwch ef, a dwedwch wrth wr y tŷ lle rai mewn, mae'r athro'n gofyn ble mae fy stafell, lle rwyf i fwyta gwledd y Pasg gyda'n disgyblion. Ac fe ddengys ef i chwi o'r uwch ystafell fawr, wedi ei threfnu yn barod. Yno, paratowch i ni. Aeth y disgyblion ymaith, a deithant i'r ddinas, a chael fel yr oedd ef wedi dweud wrthynt, a paratoesant wledd y Pasg. Gyda'r nos daeth yno gyda'r 12. Fel yr oeddent wrth y bwrdd yn bwyta, dwedodd Iesu, yn wir rwy'n dweud wrthych, bydd un ohonoch fy mrydychu i. Un sy'n bwyta gyda mi. Dechreusa'n drysau a dweud wrtho, naill ar ôl y llall, nid my fi. Dwedodd antai wrthynt, un o'r 12. Un sy'n glychu ei fara gyda mi yn y ddisgwyl. Mae mab y dyn yn wir yn y madail, fel mae'n ysgrifenedig amdano, ond gwair dyn hwnnw y brydychu'r mab y dyn ganddo. Da fiasau'r dyn hwnnw bydai heb ei eni. Ac wrth iddynt fwyta, cymerodd fara, ac wedi bendithio fe'i torodd a'i roi iddynt a dweud cymerwch. Hwn yw fy nghorff. A chymerodd gwpan. Ac wedi diolch fe'i rhoddodd iddynt ac yfodd pawb ohono. A dwedodd wrthynt, hwn yw fy ngwaed i. Gwaed y cyfamod sy'n cael ei dywallt mwyn llawer. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, nad yfaf byth mwy o ffrwyth y wynwydden, hyd y dydd hwnnw pan yfaf ef yn newydd yn heyrnas Dduw. Ac wedi iddynt ganu Emyr, eithant allan i fynydd yr olewyr. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i ganu Emyr yn gilydd nawr. Yn hyfryd yr i feddwl am yr arglwydd Iesu a'i ddisgyblion yn canu gyda'i gilydd. Ni'n mynd i ganu rhif 120 yn y llyfr ymynau.
dant yw chwerw boen y byd. Mi rof ym mryd ar Iesu. Ac pob cystydd tro maloes, mi dreulio foes i'w garu. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll a chanid yn gilydd. Stori nawr i'r plant. Bore da. Lle gael y llun gyntaf? Ok, llun o beth ydych chi'n gweld ar y sgrin yma? Ydych chi'n gallu gweld i'n neud, ond ie? Lot o bartio. Okay. Pwy sy'n hoffi parties yma? Chi'n hoffi parties? Chi'n hoffi parties? Okay. Beth yw eich hoff beth chi mewn parti? Beth yw eich hoff beth chi mewn parti? Si'n nhw'n gwybod? Beth chi'n hoffi wneud mewn parti? Elsie, beth ti'n hoffi wneud? Cael cacen. Mae hwnna'n dda iawn. Be ti'n hoffi gael babi? Nes ti gael babi? Ni wedi bod yn cael lot o bartion yn tŷ ni yn ddiweddar. Yn cynnwys parti moli, a gafodd hi lot o anregion, a gath hi fabi bach i chwarae gyda. Unrhyw un arall, beth arall ydych chi'n hoffi mewn partion? Ania? Disgos, mi'n meddwl bod yna lun o disgos hwnna. A fi'n meddwl bod chi'n iawn, a ateb Elsie yn un da iawn. Cacen. Mewn parti, dyw parti ddim yn dda iawn os oes dim bwyd gyda ni. Ydy gael llun nesaf. So, mewn lot o bartion, ni'n bwyta gyda'n gilydd. A chi'n gwybod beth? Mae hwnna yn ffordd gwych o ddathlu gyda'n gilydd. Achos ni'n dod a ni'n eistedd gyda'n gilydd, ni'n bwyta gyda'n gilydd, ni'n siarad, felly bod chi'n helpu'ch gilydd i baratoi y bwyd, a ddyrn o cacennau. Pa ydych chi'n gallu meddwl am dathliad, so ni wedi meddwl am penblwydd, ni'n cael cacen penblwydd, chi'n gallu meddwl am dathliad arall ni'n neud lle ni'n bwyta gyda'n gilydd? Molly? Ni'n cael cacen pan ni'n cael penblwydd, ydyn ni? Ie? Falle, ni hefyd yn cael cacen pan mae rhywun yn priodi, ydyn ni? Ie? A pan ni'n priodi? Beth arall? Pa fwyd iddo? Pa ddathliadau eraill ni'n neud? Ie? Pasg, ti'n iawn? Ni'n dod at yn gilydd a ni'n bwyta gyda'n gilydd amser y pasg. Elsie? Ni'n gallu dawnsio. Dwi'n credu bod yna lun fan'na o pryd bwyd Nadolig, lle ni'n dod at yn gilydd. Mae yna lot o bwyd at yn Nadolig yn does. Lot o dethladau lle ni'n dod i fwyta gyda'n gilydd. Nawr, yn y darlleniad, oedd Emyr newydd allan nawr,
O, nath chi glywed Iesu a'r disgyblion yn sôn bod nhw'n mynd i fwyta efo'i gilydd? Chi glywed hynna? Oedd Iesu a'r disgyblion yn siarad, lle ydyn ni mynd i gael bwyd efo'n gilydd achos ni eisiau dathlu rhywbeth. Chi glywed beth oedd Iesu a'r disgyblion eisiau dathlu gyda'i gilydd? Yn y darlleniad. Oed. Yn mynd i clywed? Na, Molly, ti'n meddwl beth ti'n gwybod? Beth oedd Iesu a'r disgyblion eisiau dathlu? Na. Iesu, oedd Iesu a'r disgyblion eisiau dathlu gwyl y Pasg. Nawr, ar y funud, fi'n siŵr bod ni'n dathlu'r Pasg i gofio am Iesu wedi marw ar y groes ac Iesu yn atgyfodi. Ond oedd Iesu fan hyn, ddim yn mynd i digwydd eto nefo. Mae Iesu a'r disgyblion eisiau dathlu'r Pasg, ond roedden nhw'n cofio am y Pasg cyntaf. Pasg amser maith yn ôl. Chi'n gwybod beth, mae hwn yn cysylltu nôl gyda beth ni'n neud yn yr ysgol Sul ar hyn o bryd. Beth ydyn ni yn neud, y rhai falle rhai bach, felly ddim y rhai mawr. Beth ydyn ni yn edrych, pa stori ydyn ni'n neud yn yr ysgol Sul ar hyn o bryd? Felly nhw'n cofio. Eila? Stori Moses, dim iawn, stori Moses. A mae Iesu yn cofio am amser Moses, nôl yn yr hyn desfyn, amser Moses. Ac ni ddim wedi cyrraedd y dan yma eto yn ysgol Sul, ond nes ymlaen, ni'n clywed am Pharo yn bod yn gas iawn wrth pobl Dduw yn yr Aifft, ac mae y pobl yn galw ar Dduw, a mae Dduw yn clywed arnyn nhw, a mae Dduw yn anfon Moses i helpu nhw i ddeud y Pharo i adael pobl Dduw fynd. A Dduw Pharo ddim yn gwrando, felly mae Dduw yn anfon sawl pla, ni ddim wedi cyrraedd hon, so mae'n bach o spoiler yn hynny. Sawl pla ar bobl yn yr Aifft. A wedyn y pla ola 1, dyma Dduw yn dweud bod yn mynd i anfon i ysbryd drwy yr Aifft i gyd. Ac oedd yn mynd i gymryd i ffwrdd pob plentyn cyntaf, pob anifel cyntaf yn y wlad. Heblaw, oedd yn dweud, na i ddim wneud, heblaw bod chi'n peintio gwaed oen ar top y drws. A wedyn yn cael bwyd ac yn dathlu gyda'r gilydd yn y tŷ ac yn bwyta'r oen yna. A wedyn pan oedd ysbryd Duw yn dod ar y noson ofnadwy yna, pan oedd yn gweld y gwaed ar y drws, oedd yn gwybod, dwi ddim angen mynd mewn y tŷ yma, dwi'n neb angen marw yn y tŷ yma, ac mae'r oen wedi marw yn barod. A dyna oedd Iesu a'r disgyblion yn cofio am yr noson yma, pan oedd nhw'n bwyta gyda'i gilydd. A chi'n gwybod beth? Yn fuan iawn ar ôl Iesu gael y bwyd yma, mae Iesu yn marw ar y groes. A dyw e ddim yn gyd-ddigwyddiad bod Iesu yn marw ar y groes amser y Pasg. Achos oedd Duw eisiau dweud, edrych, dyma'r oen perffaith sydd yn golygu bod chi ddim angen marw, bod ni ddim angen marw dim yw, achos bod Iesu yn marw. Nawr, yn y bregeth heddiw yma, mae gyda fi rhywbeth ar y sgrin i chi. Mae'na cwestiynau yna i chi feddwl am yn ystod y bregeth. Mae yna hefyd adnod, os chi eisiau ysgrifennu'r adnod na lawr, os chi eisiau. Ac y 3 cwestiwn, neu ddech nhw allan, dyw Iesu ddim yn addo beth i ni ar y ddeirfod. So beth dyw Iesu ddim yn addo i ni? Ail cwestiwn yw beth mae Iesu yn ei ofyn ohono ni. A trydydd yw beth mae Iesu yn ei roi i ni. A fi'n credu bydd Emyr yn gwneud 3 pwynt, a mae'r cwestiwn yn mynd gyda'r 1 pwynt i fi. Felly gallwch chi drio ysgrifennu lawr yr atebyn yna yn ystod yr oedfa'r. Diolch yn fawr iawn. Ond ni wedi, ond ni droi at Dduw eto mewn gweddi. O arglwydd yn Duw, i ni yn diolch i ti yn awr yn bod ni yn gallu nesau at y ti mewn gweddi. Diolch bod ni'n gallu canu mawl i ti. Ac arglwydd, diolch fod ti yn ein derbyn ni ac yn gwrando ni am fod yr arglwydd Iesu Grist wedi roi ei fywyd trosto ni. Diolch amdano fe, oen Duw sy'n cymryd y maith bechoder byd. Diolch fod wedi dewis mynd fel oen i'r lladdfa. Diolch fod ei waed wedi cael ei dywallt mwyn llawer, mwyn ni, pob un sy'n credu. Ni'n diolch amdano fe. Diolch fod holl proffwydoliaethau, holl cysgodau, holl addewidion yr Hen Testament yn cael ei cyflawni ynddo fe.
Diolch. O, Arglwydd, diolch am hyn. Diolch fod gennym ni reswm i ddathlu. Arglwydd, wrth i ni ddod at ein gilydd wythnos i wythnos, ac wrth i ni gymryd cymyn gyda'n gilydd bob mis, wrth i ni ddod nawr at y Pasg. Arglwydd, mae gennym ni reswm i ddiolch a reswm i ddathlu am fod Crist, yr oen, di bechod yna, di fai a di nam, wedi rhoi ei waed gwerthfawr drosto ni. Dad, ni'n diolch i ti am hyn. Ac Arglwydd, ni'n diolch mae dyma yw ein angen mwyaf ni. Diolch fod yr Arglwydd Iesu wedi rhoi yr hyn sydd ei angen ar bob un ohono ni. Ac Arglwydd, i ni'n gwybod felly, os y ti wedi rhoi dy fab dy hun o dad, yna wneud i ddim dal yn ôl unrhyw beth arall sydd ei angen arno ni. A dad, ni'n diolch am hyn. Ni'n gwybod am gymaint o sefyllfaoedd yn ein plith ni fel eglwys. Lle mae yna anghenion. Diolch Arglwydd bod ni'n gallu dibynnu arna ti. Ac dy fod ti, Arglwydd, yn ddiw da, ac yn ddiw doeth, ac yn ddiw graslo a thrygarog. Dad, unwaith eto yn gweddi ni yw y bydde ti yn gweithio yn ein calonau ni. Arglwydd, y bydde ti yn ein cadw ni rag syrthio, yn ein cadw ni rag twyllo'n hunan, Arglwydd yn cadw ni rag wrtho di, os gweli di bod yn dda. Dad, ni'n meddwl am y geiriau ni wedi darllen, ac yn meddwl am hyn mae Iesu'n dweud am Judas. A ffaith bod e'n mynd i gael ei fradychu gan Judas. A Arglwydd, mae hynny yn ein sobri ni. Ac Arglwydd, ni'n gweddio felly yn neud i'n hachub ni. Yn neud i achub llawer iawn, Arglwydd. Dros y Pasg yma. Ni'n gweddio bydd y pobl yn chwilio amdano ti, yn dygeisio di ac yn clywed y newyddion gorau i gyd yma am yr Arglwydd Iesu a'r cwbl mae ei wedi wneud drosto ni. Dad, derbyn ni felly. Ac Arglwydd, dyna'n agos nawr wrth i ni dreulio'r munudau nesaf yma, meddwl am Iesu'r brenin tlawd. Arglwydd, llenwan calonau ni a mawr ato ti. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw'r Arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Gano ni eto. Ni'n mynd i ganu rhif 8 yn yr atodiad nawr. Clodydd anfeidrol sydd i Iesu gwyl. Fy iwr, fy ran, fy mara bywiol yw. Ynddo rwy'n byw ac arno rhodd fy mhwys. Gwaredu wna rhag distryw angau dwys. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu.
gyda fi at Marc 14, yr adran a ddarllenon ni adnodau 12 i 26. Ac, wel, os ydych chi ddim gyda ni wythnos diwetha, wnaethon ni ddechrau edrych ar Iesu'r brenin tlawd yma. Brenin y bydysawd, Duw y mab, yr un sydd wedi creu pob peth a phob peth yn bodoli ei fwyn ond mae wedi dod i'r byd. Wedi dod yn un ohono ni, wedi dewis dod mewn tlodi. Wedi dewis dod i wasanaethu a fe welon ni wythnos diwetha yn benthyg asyn. Ac yn reidio'r asyn i fewn i Jerusalem. A wnaethon ni glywed fyna a gweld mewn ffordd yn y ddarlun yna fod Iesu yn ostyngedig. Mae'n frenin tlawd, mae'n gallu cydymdeimlo gyda ni, mae'n gwybod beth yw hi i fod yn isel ac mewn angen ac i ddioddau. Mae'n gallu cydymdeimlo gyda'i bobl yn wahanol i frenhinoedd y byd yma. Ond wnaethon ni hefyd gweld na fe yw'r brenin i ni'n gorfod plygu iddo fe. Hynny yw, bod e'n dod yn dlawd ac yn ostyngedig ac yn addfwyn, mae'n dal i fod yn frenin. Ac fe yw y gwir frenin. Fe yw'r un sydd yn heiddi teyrnasu dros bob dim, a felly ein lle ni yw dod a roi ein teyrngarwch ni iddo fe. Ar wythnos yma, i ni'n gweld y brenin tlawd yn benthyg rhywbeth arall, mae'n benthyg ystafell i gyfarfod gyda'i ddisgyblion. A be fi eisiau ni ystyried bore yma mewn ffordd yw be mae'n golygu i ddilyn y brenin Iesu. Be gallwn ni ddisgwyl os ydyn ni yn dod yn rhan o'i deyrnas e? Bore yma, os ych chi yn Gristion yn barod, neu os ych chi ddim yn Gristion a chi'n chwilio neu chi'n holi a chi'n wyndran, wel beth bydde fe'n golygu i ddilyn y brenin Iesu? Wel, dyna ni'n mynd i weld. Be gallwch chi ddisgwyl os ych chi'n dod yn rhan o'i bobl e? Y peth cyntaf i fi eisiau ni nodi yw hyn. Dydy Iesu ddim yn addo bywyd rhwydd. Dwi ddim yn addo bywyd rhwydd. Mae'n demtasiwn yn does na i feddwl, wel na fe, mae Iesu'n frenin, a felly os ydyn dod ato fe, a mae fe'n fy nerbyn ni fel un o'i bobl, yna mae popeth yn mynd i fod yn iawn. Ac wrth gwrs chi'n gweld hynny yn y byd, yn chi, mae pobl eisiau bod yn agos at brenhinoedd. Maen nhw eisiau bod yn agos at pobl cyfoethog, pobl dylanwadol, pobl pwerus, pobl cyfoethog. Maen nhw eisiau bod yn agos at nhw achos maen nhw'n meddwl bod nhw'n mynd i dderbyn rhywbeth yn y byd yma. Nid fel na mae gyda'r brenin tlawd. Dyw Iesu ddim yn addo bywyd rhwydd i'w bobl yn y byd yma. A dylse hynny ddim fod yn sioc. Wedi'r cwbl, meddyliwch am be ni'n clywed am ei fywyd yn y byd yma. Mae'r hir a hynny'n ôl o ddyn Nadolig. Ac o'n i'n canu ac yn darllen am yr baban Iesu yn cael ei osod mewn preseb. Bowlen bwyd yr anifeiliaid. Dim lle yn y stafell gyfforddus iddo fe. A dyna'r math o fywyd nath ei fyw, yn dyfa. Bywyd digon syml, bywyd digon tlawd. A nawr fan hyn, mae wedi tyfu'n ddyn a mae wedi dod i'w brif ddinas e. Fe yw y Meseia, fe yw y brenin. Ond dwi dal ddim efo stafell. Darllen adnod 13 yn dyn ni, anfono ddau o'i ddisgyblion, meddai wrthynt, ewch i'r ddinas
Ac fe ddaw dyn i'ch cyfarfod yn cario stenaid o ddŵr, dilynwch ef, dwedwch wrth ddŵr y tŷ lle rai mewn, mae'r athro'n gofyn, ble mae fy stafell lle roedd i fwyta gwledd y Pasg gyda'n disgyblion? Ac fe ddengys ef i chwi o'r uwch ystafell fawr wedi ei threfnu'n barod. Yno, paratowch i ni. Rhywbeth rili diddorol y digwyddiad does, mae Iesu'n dangos ei fawredd. Mae'n dweud wrth y disgyblion, ewch mewn i'r ddinas, newch chi weld y boi yma'n cario drwgyn mawr o ddŵr, dilynwch lle byna mae'n mynd, gofynnwch yn y tŷ yna, a newch chi ffeindio bod yna stafell yn barod ar ein cyfer ni. Mae Iesu'n gwybod hyn. Mae yna gynllun ar waith, mae yna drefn ar waith, mae ganddo fe awdurdod dros bopeth. Ac eto mae'n benthyg ar y stafell yma. Mae fe yw brenin y bydysawd, etifedd, pob peth. Y math o fywyd nath ei fyw oedd bywyd mewn angen. Bywyd syml, bywyd tlawd. Chi'n cofio'r geiriau hynny? Yn Efengyl Marc, maen nhw hefyd. Daeth mab y dyn, nid i gael ei wasanaethu, ond i wasanaethu. A rhoi ei fywyd yn brydwerth dros lawer. Dyna'r math o fywyd nath Iesu ei fyw. Dyw Marc ddim yn cyfnodi'r peth yn y swper yn hyn, ond wrth gwrs ni'n gwybod yn Efengyl Ioan, mae'r arglwydd Iesu Grist wrth iddyn nhw swperu, be mae'n neud? Mae'n golchi traed nhw. Mae'n tynnu i ddillad ac yn plygu lawr, a mae'n golchi traed ei ddisgyblion. Nawr meddyliwch, os mae dyna'r math o fywyd nath ei fyw, os mae bywyd digon caled, bywyd o gael ei wrthod, bywyd o gael ei gasau, os mae na'r fath o fywyd nath ei fyw, wel, sut gallwn ni ddisgwyl unrhyw beth gwahanol? A mae Iesu'n dweud hynny wrthyn ni. Mae'n dweud, nid yw unrhyw was yn fwy na'i feistr. Os mae dyma'r ffordd maen nhw wedi trin fi, yna maen nhw'n mynd i'ch trin chi yn yr un ffordd. Ac os mae dyna'r math o fywyd mae hi wedi fyw, yna sut gallwn ni ddisgwyl, wel, na fe, fi'n Gristion nawr, fi'n mynd i gael popeth fi moyn. Na. Mae yna bobl yn y byd yma, maen nhw'n dysgu celwydd. Celwydd dinistriol. Maen nhw'n dweud, os ych chi'n dod yn Gristion, os ych chi'n dod yn ddisgybl i Iesu, os ych chi'n dod yn rhan o'i deyrnas yna fydd e'n tywall allan neu holl gyfoeth arnoch chi yn y byd yma. Newch chi lwyddo. Newch chi ddim yn sâl. Newch chi gael popeth chi'n gofyn amdano fe, newch chi fod yn gyfoethog, newch chi gael yr promotion yna, newch chi gael teulu mawr, a bydd pob dim yn iawn, a mae hynny yn gelwydd. Dyw'r arglwydd ddim yn addo'r pethau hynny i ni. Mae'r arglwydd yn dda, a mae'n rhoi yn hael i ni, ond dwi ddim yn addo'r pethau hyn. Ond y broblem efo'r syniad yna, yr gai a thrawiaeth yna yw, os chi ddim yn cael y pethau ni, wel beth wedyn te? Pam ddim? A'r reswm sy'n cael ei roi fel arfer yw, wel na fe, eich diffyg ffydd chi yw'r broblem. Na. Mae Iesu'n rhoi yn hael yn ni feddwl mewn ychydig am yr hyn mae yn ei addo, ond dyw e ddim yn addo bywyd rwydd. Wir, mae'n dweud fan hyn yn dydy beth sy'n mynd i ddigwydd iddo fe, mae'n mynd i gael ei fradychu. Mae'n dweud, adnod 18, mae'n dweud wrth eich bydd un ohonoch fy mradychu, un sy'n bwyta gyda mi. Mae'n mynd i gael ei fradychu, mae'n mynd i gael ei ladd. Bron yn rhywbyddio ni, wel, mae eisiau chi ddisgwyl yr un fath. Peidiwch synnu pan mae treialon yn dod, peidiwch synnu pan mae pethau yn mynd o chwith
fel petai, peidiwch synnu pan ych chi'n dioddau bywyd yn y byd syrthiedig yma. Falle bod rai o'ch chi'n cofio yma pwynt yng ngweinidogaeth ar arglwydd Iesu Grist, lle mae yna llwyth o bobl yn ei adael. Chi'n cofio hynny? Mae'r tyrfaoedd wedi bod yn dod. Maen nhw wedi cael ei denu at Iesu gan y gwirthiau mawr oedd e'n gwneud, gan y ffaith bod e'n gallu porthu'r miloedd, a maen nhw gyd yn tyrru at yw e. Ac yna maen nhw bwynt yn dod lle maen nhw'n sylweddoli, o na, dyw Iesu ddim beth o'n i'n disgwyl, a maen nhw'n ei adael. Peidiwch dod at Iesu dan cam argraff. Peidiwch credu'r celwydd yna, os yw fi'n dod at Iesu, bydd pob dim yn iawn yn y byd yma, ac yna, os yw pethau ddim yn mynd yn iawn, mae'n rhaid bod Iesu ar fai rwsut, neu mae rhywbeth yn bod arno fi. Na, dyw Iesu ddim yn addo bywyd rwydd. Yn wir, gallwn ni fynd ymhellach na hynny, dyma'n ail bwynt ni bore yma. Mae'r Iesu yn gofyn i ni i roi ein hunan iddo fe. Mae'r Iesu'n gofyn i ni roi o'r hyn sydd gennym ni iddo fe. Falle bod chi'n cofio, mae Iesu'n dweud yn dydy, wrth i ddisgyblion, os mae neb ddod ar fy ôl i, os chi eisiau bod yn ddisgybl i fi, os chi eisiau bod yn rhan o'm heyrnas i, mae'n rhaid i chi ymwadu a'ch hunan, codi'ch croes am dilyn. Dyna mae'n golygu, dyna mae'n ei gostio, dyna sydd rhaid i ni'n wneud os i ni eisiau dilyn y brenin Iesu. Mae'n gofyn i ni i roi'n ffydd ni ynddo fe yn unig. Mae'n gofyn i ni edifarhau a throi o'n pechod. Mae'n gofyn i ni adael yr hen fywyd ar ôl a'i ddilyn roi ein bywydau ni iddo fe. Nid fel aberth, nid mwyn trial achub ein hunan, nid mwyn trial ennill ei gariad. Na, mae'n gofyn i ni roi ein hunan a roi ein bywyd ni iddo fe mewn ymateb i pwy yw e. A'r hyn mae e wedi wneud drosto ni, a'r cariad mae e wedi ddangos i ni. Mae ganddo fe hawl ar ein bywydau ni, a mae eisiau i ni roi yr hyn sydd gennym ni iddo fe. A ni'n gweld hynny dod drosodd yn dyn mewn ffordd fan hyn. Drychwch ar adnod 12. Ddydd cyntaf gwyl y baracroiw pan leddir oen y Pasg, dwedodd ei ddisgyblion wrtho, i ble rwy ti am i ni fynd i baratoi i ti i fwyta gledd y Pasg. Ac yn adnod 16, aeth y disgyblion ymaith, a deithant i'r ddinas, a chael fel yr oedd wedi dweud wrthynt, a pharatoesant gledd y Pasg. Be sy'n digwydd fan hyn? Mae'r disgyblion yn defnyddio'r hyn sydd ganddyn nhw ac yn ei gyflwyno fe i'r arglwydd Iesu. Stafell pwy ond nhw'n cael y parti yma ynddo fe? Ni ddim yn gwybod. Pwy oedd wrthi yn brysur yn gosod allan y byrddau a'r disglau a'r holl bethau eraill oedd ei angen? Ni ddim yn gwybod. Pwy wnaeth fynd i brynu yr oen a i pharatoi hi a'i choginio hi? Ni ddim yn gwybod. Pwy wnaeth fynd a pilo'r llysiau i gyd a torri nhw lan a'i paratoi nhw a pwy wnaeth gael y gwyn a'r bara oedd ei angen? Ni ddim yn gwybod. Mae Iesu'n gofyn i'w ddisgyblion i fynd ac i drefnu'r pethau yma, i baratoi y pethau yma. Mae ganddo fe hawl i'n gwasanaeth ni. Pidwch cam ddeall, dwi ddim bod Iesu angen ni, neu angen y disgyblion fan hyn.
Yn yr un ffordd, oedd e ddim angen benthyg yr asyn. Bydde fe wedi gallu ffurfio asyn o llwch y ddeiar a anadlu bywyd mewn iddo fe, os oedd e eisiau. Ni wedi gweld y siample yn dini o'r arglwydd Iesu Grist yn porthi miloedd o bobl efo ychydig tyrth o bara a physgod. Mae'r arglwydd, dwi ddim angen yn ni. Ac a dweud yr gwir wrth gwrs, pan ych chi'n meddwl am y peth, mae popeth sydd gyda ni yn y lle cyntaf yn dod oddi wrtho fe. Fe sy'n rhoi bywyd i ni, fe sydd wedi creu y bydysod, fe sy'n cynnal y bydysod. Mae'r cwbl yn iddo fe ta beth. Ond mae Iesu yn gofyn i ni i fod yn barod i roi ein hunain iddo fe. I roi ein bywydau ni iddo fe. I roi ein hamser ni, a'n gwaith ni, a'n popeth ni iddo fe. Mae chydig bach fel weithiau yn y tŷ ni byddai'n gofyn yn merched ni i wneud rhywbeth. Pam? Pam bod fi'n gofyn i nhw'n wneud y pethau yma? Dwi ddim achos bod nhw'n gallu wneud lot o'r pethau yma'r well na fi'n gallu wneud yn hunan. Fi ddim angen nhw i wneud e. Yn aml iawn, bydd nhw'n wneud y peth a bydd e'n troi allan yn waith na taswn ni wedi wneud efo hunan yn y lle cyntaf, ond fi'n gofyn iddyn nhw'n wneud achos fi eisiau iddyn nhw i wneud e. Fi eisiau iddyn nhw chwarae ran o ei rôl nhw yn ein teulu ni a mae'r arglwydd. Mae'r arglwydd eisiau chi. Mae'r arglwydd eisiau chi ddod at o fe a bod yn rhan o'i bobl a mae eisiau'ch gwasanaeth chi. Falle bod chi'n meddwl bore yma, wel, sdim byd dy fi i'w gynnig. Falle bod chi'n meddwl, sdim ran gyda fi ym mhobl ddew, sdim byd gyda fi iddo fe i'w ddefnyddio. Wel, os da chi stafell? Na'r cwbl oedd gan yr gŵr anhysbys yn yr hanes yma, mae'n rhoi e. Mae'r arglwydd Iesu'n falch i'w ddefnyddio fe. Os da chi bara? Pryd o fwyd efallai? Os da chi awr o'ch amser i osod allan stafell yn barod i'w ddefnyddio i wasanaethu eraill? Os gennych chi ddoniau, os gennych chi ddiddordebau, os gennych chi arian, os gennych chi beth bynnag mae'r arglwydd i roi i chi ddigon o bethau, digon o ffyrdd i chi'n gallu roi a chyflwyno'r pethau yma i Dduw. Ond y fwy na hynny, be mae'r arglwydd eisiau yw chi. Chi'ch hunan. Mae eisiau chi ddod ac i roi eich bywyd chi iddo fe. Mae eisiau perthynas gyda chi. Mae eisiau bod yn ddew i chi a chi yn un o'i bobl Nawr falle bod chi dal yn meddwl eich hunan, wel, pam byddwn ni eisiau dilyn y brenin yma te? Os yw e ddim yn addo bywyd rwydd i fi, ac yn wir, os yw e eisiau fi roi popeth iddo fe, yna pam dilyn, pam dewis y brenin yma? Wel, yr ateb wrth gwrs yw, mae'r brenin yma yn rhoi bywyd. Mae Iesu yn rhoi bywyd. A'r ffordd mae'n rhoi bywyd yw trwy roi ei hun. Ni wedi clywed yn dini oedd Catrin yn dweud yn y stori'r plant, y cyd-destun fan hyn yw y Pasg. Ni'n darllen adnod 12 ar ddydd cyntaf gwyl y bara croew, pan leddyd oen y Pasg. A dyw hynny ddim yn gyd ddigwyddiad. Mae Iesu'n marw ar adeg arbennig. Achos mae yna arwyddocad i'r hyn mae e yn ei wneud. A mae Iesu'n gwneud hynny'n glir fan hyn, yn dydy, mae'n dweud, dyw hyn ddim yn, nid damwain sy'n mynd i ddigwydd i fi. Dyw yr hyn sy'n mynd i ddigwydd fori, dyw e ddim yn annisgwyl rwsut. Na, mae'n rhan o'r cynllun. Fi'n mynd i gael ymwneud â chi, fi'n gwybod hynny. Fi'n mynd i gael fy arestio am lladd, fi'n gwybod hynny.
Fi'n mynd i ymadael â chi. Pam? Adnod 22. Wrth iddynt fwyta, cymerodd fara. Ac wedi bendithio fe'i torodd a'i roi iddynt a dweud, cymerwch, hwn yw fy nghorff. A chymerodd gwpan ac wedi diolch fe'i roddodd iddynt ac yfodd pawb ohono. A dwedodd wrthynt, hwn yw fy ngwaed i. Gwaed y cyfamod sy'n cael ei dywallt mwyn llawer. Ond wir rwy'n dweud wrth eich nad yfaf byth mwy o ffrwyth y wynwydden. Hydd y dydd hwnnw pan yfaf ef yn newydd yn heyrnas Dduw. Beth oedd y Pasg? Wel, wrth gwrs, yr adeg honno, pan oedd yr Iddewon yn dathlu y ffaith bod Duw yn achub. Y ffaith bod y Duw hwnnw oedd ddim yn addo bywyd rhwydd iddyn nhw, a nath yr Iddewon ddioddau llawer. Y Duw hwnnw oedd yn gofyn i'w bobl i ymddiried ynddo fe, a'i wasanaethu fe ac i roi ei fuddod llwyr iddo fe. Y Pasg oedd yr adeg pan nath y Duw yna achub ei bobl. Yn y Pasg mae'n dod â nhw o'i caethiwed. Mae'n dod â nhw allan o teyrnasiad y tywyllwch, allan o fod am brenin drwg yr aifft, a mae'n dod â nhw allan yn rhydd i fod yn bobl arbennig iddo fe ei hun. A sut mae hynny'n digwydd? Wel, mae'n digwydd trwy farwolaeth. Mae Duw yn dod ar yr aifft mewn barn, mae'n dod ac mae'n cosbi pechod, ond mae yna ffordd i ddianc, ffordd i gael eich achub. Oedd yr Iddewon hynny oedd yn lladd oen. Yr oen gorau nhw'n gallu ffindo, ac yn rhoi'r gwaed hynny ar y drysau, ond nhw yn cael eu harbed. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud, fi di dod. Fi yw'r oen. A fi yw'r brenin tlawd sy'n dod ac yn rhoi ei gorff, a'i waed, ei fywyd dros ei bobl e, dros dy chi. Os dyw e'n mynd, o'n i feddwl fwy am hyn wythnos nesaf. Gweld chydig yn fwy clir eto, ond dyma mae Iesu wedi dod i'w wneud. Dyma pam mae'n heiddi ein cariad a'n ufuddod ni. Dyma pam dwi ddim yn beth mawr i ni roi ein bywyd ni iddo fe, achos mae wedi rhoi ei fywyd yn aber drosto ni. Mae wedi dioddef am marw, mae wedi talu'r pris yna mwyn ein gosod ni'n rhydd. Wedi gwneud yr hyn o'n i ddim yn gallu wneud. Bod ni ddim yn heiddi hyn. Bod ni wedi ei wrthod ac bod ni wedi ei fradychu ac bod ni wedi gwrthryfela yn ei erbyn Tra oedden ni yn gaeth yn ein pechod, tra bod ni yn bell oddi wrtho fe, tra bod ni yn anghenus, yn dlawd, heb obaith yn y byd. Tra bod ni'n farw yn ein camweddau am pechodau. Mae nath ddod i roi bywyd. Dyw Iesu ddim yn addo bywyd rwydd i ni. Dyw ddim yn addo trysor i ni yn y byd hwn. Mae'n addo rhywbeth llawer gwell. Mae'n cynnig ei hunan i ni. A mae'n cynnig bywyd tragwyddol i ni ynddo fe. A peidiwch meddwl am foment bod dod at y brenin yma, roi eich hunan a'ch amser, a'ch ymdrech, a'ch doniau, a'ch arian, a phopeth arall, bod chi rwysyd ar eich colled i chi ddim. A ddyfyniad enwog yn does. He is no fool who gives what he cannot keep to gain what he cannot lose. Ydych chi'n methu cadw'r pethau sydd ydych chi yn y bywyd yma ta beth? Llawer gwell yw roi nhw
i'r brenin Iesu. A derbyn yr hyn sydd ganddo fe ar eich cyfer chi. Yn hyfryd yn dydy, mae'r arglwydd yn dweud, adnod 25, yn wir yn dweud wrthych nad yfaf beth mwy o ffrwyth o wynwydden, hyd y dydd hwnnw pan yfaf ef yn newydd yn heyrnas Duw. Yr arglwydd Iesu, y brenin tlawd yma, mae e di mynd ymlaen i paratoi lle ar ein cyfer ni. Ac mae yna ddydd yn dod pan gawn ni fod gyda fe a cawn ni ddathlu a mwynhau yn llawen gyda fe am dragwyddoldeb. Cwestiwn sydd y fi eto, yn gofyn i chi wythnos diwetha, pam byddwch chi yn gwrthod y brenin yma? Pam? Newch chi ddim ffindo neb na dim gwell na fe. Diolch iddo. Amen. Amen. Ganwn ni, wrth i ni orffen, rhif 37 yng Nghrymawr 1. O'r nef y daeth fab di nam. I'r byd yn dlawd heb feddi dim, i weini'n fwyn ar y gwan. Ei fywyd roes i ni gael byw. Hwn ei wein Duw, y brenin tlawd. Fe'n geilw oll i'w ddilyn ef. I fyw bob dydd fel pen anreg wew o'i lan. Roedd yn faw i'r brenin tlawd. Ac ymlaen yn ei sefyll i ganu. Wait for
arglwydd ni'n diolch i ti eto am y pethau hyn. Diolch am y fath frenin sy'n gennym ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Dad, ni'n gofyn y bore yma trwy dy ras, neu di yn galluogi ni gyd i ddod ac ymddiried ynddo fe. Arglwydd, beth bynnag yw ein sefyllfa, beth bynnag i ni wedi ei brofi, beth bynnag i ni yn mynd i'w wynebu arglwydd, helpa ni ddod ac i ymostwng ac i roi'n hunan iddo fe. Diolch. Diolch. Ynddo fe mae bywyd. Ynddo fe mae ein gobaith ni. Ynddo fe mae pob dim. Ac arglwydd, ie ni. Yn gweddio nawr. Arna ti ddangos i ni. Fod yr arglwydd Iesu yn rhagori ym mhob ffordd. Diolch amdano. Dad, bydd gyda ni nawr. Amen bod ni'n dod yn ei enw e. Amen.